sunzawm thei ding ah i um ziak un, a masa'n zia gual hun pha ei petu Pa Pathian chu lopina i pe masa hi. Tuni tâk hun ah hin ka ngaitua leh kiphat lam um le ka sa. A ziak chu nu leh pa tamtak zia dinmun hi vak chang leu ti ah doisak um tamtak le um a, zing le le, lawi upate doisakna chang in, tuni tâk hun ah hin zia gual a thugenna hi mang thei ding ah ka um ziakin, a vêl in lawi upate leh Pathian zia gual ah damna ei pia a, mang thei ding ei puihuitu, ei mapuitu Pathian chu masa'n ama kiang kipâkthu i vak gen kit a. Tuni tâk hun ah i holimkhawmna ding uh, i vak ngaikhawm ding uh ka doi leh ka hung têl chu hileh Balaam dinmun ti ahi. Balaam dinmun ti hi chomcha khat holimna nei hitin zia chu hung hi ding ahi. Tulai dinmun, khawvel dinmun hi hen lang nidang lai hi zing le le i ngaitua ahileh, khawvel pumpi mi zosia hi zel suak, thil pakhat in a la zel suak a. Zia chu a zel suaktu chu bang a hem? Khawvel pumpi zel suak ing thei ti chu midang hin kei kiang hin dotna hung dong taleh bang gual in ka dawnhu diam? Ahiloleh nang kiang in khawvel pumpi zel suak ing thei kiti chu bang ahi em ti in hung dong taleh, bang gual dawnhuna la pe diam ti ka hung dong nuam a. Zia thu chu gen ding ahiu a. Khawvel pumpi zel suak ing thei kiti chu thupi ma ma leh kilawm. Zia ban ah chun lian ma ma zing, hât ma ma zing, thilbawl thei ma ma zing leh kilawm ahi. Chun khenkhat in chu tulai tak ah khawvel pumpi'n a buaipi, mi zosia'n i buaipi COVID-19 ahi di aw ti bang le ngaidan hung pawt thei hi. Ahin, zia Balaam dinmun i genna ding uh kipat ah chun, Balaam chanchin i genna ding uh kipat chun zia khawvel pumpi zel suak thei ti pen chu hung pawt mai ding ahi. Khaile, i kipat di kuan un Pathian kiang in pauchapna, panpina vak don hitiu. Ka kipâk ui Lalpa, nang in tuni tâk hun hoi tak maite la hung pia. Ka khawsung ute'n kochuam tin ah kikhopnate um thei talo maleh, zia gual ah hin ka khawtâng u community hall ah pau ngainate mang in, zia ban ah internette mangcha in, na hinle, hotute, lawi upate doisakna chang in ka thu puangdok ding ah ka hung kisingsakna hin, nang in ei hung dinpi ah, la thu hi ka leng tak un ngaitha khawm ah, la thu ka gendaw dingteu hi a ngaithatute â ding hita hen lang, keima gentu â ding ah maljawlna a hung hi theina dingin nangma'n ka mau ei puipiak dingin la panpina ngai in ka Lalpa Jesu min ka hung don ahi. Bible châng hi i châng lâk ding uh ka hung sim di chu ahi khel pua. Balaam dinmun hi i hetsau ahi. Balaam chanchin umna hi Kisimna lekhabu bung 22 kipat khan 24 tiang hin mu thei chu sim khel lo ding ahi. Ahinla kâl lak ah châng poimawte sim lang hitin. Zia tilo ah chun Bible châng hi thuthung thak lam hi Bible châng pathum vak sim lat nop ka nuam a. Peter thot nina bung 2 châng 15na hin hitin a kigen a. Peter thot ni bung 2 châng 15na. Beor chapa Balaam, diklo tak sum thangaipa lampi chu a haw tâk ziak un, lam dik pêtmangsan in a vâk mang tau hi, ti'n Peter chun a la gen a, Balaam chungchâng in. Zia ban ah chun Juda lekhathot ahi kit a. Juda lekhathot 11na, bung 1 châng 11 hi ding dan hi. A chung uh a gik hi, Kaina lampi zui un, lawkna del ah Balaam diklona chun pha tai in a tai un, Kora helna chun a mangthai khawm tau hi, ti in Juda chun Balaam chanchin a diklona, lawkna del ah Balaam diklona ti in a la gen kit a, Juda lekhat ah chun. Chun Johan in Thupuan ah khan hitin a la gen kit a, Thupuan bung 2, Pergamumte kiang ah lekha thotna khan, Thupuan bung 2 châng 14-na khan, Himaleh demna neukhat ka nei hi, la lak ua Balaam thuhilna mang ah Balak chu Israel chate kipalpaina ding ah, milim hona sate ne ding ah, chuleh thanghui ding ah zilsakna kha zui la um ui, ti'n a la gen kit a. Zia chu ahi tâk ziak ah chun Balaam dinmun hi neucha khat ama chanchin hi a thuthung lui lam, kisimna lekhabu lam, ama chanchin kizikna lam en in neukhat va en kit hitin. A masapen in Balaam hi kua hem ti hi. Balaam hi a chanchin ah hin zia kizikna hin leh kisimna lekhabu bung 22 a kipat ah chun i sim to ahileh a kimu. Zia hin Balaam in a kigen phat hileh bang ngaidan la nei? Balaam, Bible sim zingte haw chun Balaam hi a min hung kigen phat hileh bang ngaitua, la lungthim hin bang hung pawt diam? Khenkhat chun Balaam hi hung kigen phat leh a masapen a ken lungthim hung pawt ding ah ka ngaitua chu ahileh, sabiltung kha mihing gual a hung pau thei ti ahi, Bible ah thilmak kimu khat chu ahi. Balaam min i gen phat leh sabiltung pau thei ti kha a hung hi diam ti chu ka va ngaidan hi. Chun zia Balaam kiti hi Mesopotamia gam, Euphrates lui pâm ah chêng ahi ama hi. A khaw min uh chu Pethor a kiti. Ama hi Beor chapa le kiti. Ama hi thil puanglawk thei, tunung khawnung ah thil hung tung ding puanglawk thei mi ahi. Zia ban ah chun ama'n a sapsiatte hi sapsiat ah um zing, ama'n a maljawlte kha maljawl ah um zing dan in zia Bible châng hin a kimu. Kisimna lekhabu bung 22 châng 5-na khan zia gual ah chun a la kimu hi. 22 châng 5, châng 6-na hi. Chun Pethor kiti hi amau khu a chêngna mun hi Moab gam a kipat a hin a suitute chun a chian chet chu hilo mai thei hi. Ahinla a suitute chun Moab a kipat a hin Pethor khu kiti hi mêl 400 vel lak gamla hi a tiu. Zia chun um ahi. Zia chu a mêl zat hi ka hung genna ziak hi a um ahi dan leh gendok ding ahi. Ama hi jawlnei, Pathian thugen jawlnei dik i ti diam? Pathian in a hil lawk hi a dik chet chet a gen mi hi, Balaam kiti hi. Chun ama chanchin hi a hung pawt theina chu, Israelte kha Aigupta kipat ah a hung pawtdaw kipat khan, suak leh sal ah kipat a umna pat a hung pawtdaw kipat khan, Kanaan gam a lut ding kuan chau ahi ta. Jordan lui hi a hung kân masang deu un. Jordan lui ti phat leh a map um hen lang hile chu, blackboard vel ahiloleh whiteboard vel um hen lang hile chu vak zik thei dan chu ahi. Ahinla i vak het thei ding uh chun, tekhinna'n vak gen ta le hin, Jordan lui hi a kân nai pua Israelte hin, ti hin ka khut changlam, zia ka khut a hin tekhin di ta le, zia lam hi su lam ahi, zia lam hi tum lam ahi. Jordan lui, zia ka khut hi Jordan lui in etsak ta le hin, Jordan lui kha hitin a luang a, Israel gam ah khan. Jordan lui, Kanaan gam ti ding hem, Israel ti ding. Zia khan Jordan lui khan, zia a su lam ma khan a um u, lui kha kân nailo hi Israelte hin. Zia Jeriko zawn ah a ti, Israelte kha Moab phaizang ah, Ti khan chak ding dung ah khan nuai 6 val ahi ti kha a kihe thei a. Cham ding dung ah khan ti khan Moab phaizang ah khan a bawn u khan ti khan a um tau a, lui kân nailo. Ahileh Moab phaizang ah um ui ti kha Moab lengpa Balak kitipa hin, ama hi Zippor chapa a kiti Balak kitipa hi. Balak hi i ngaitua leh leng gilo tak le chu hi mai thei, duâm tak mai chu hi mai thei hi. Ama hin Israel chate Moab phaizang ah ti khan chak ti hi pum dim ah umte kha a mu ahileh, a lauthawng ta ma ma zing a. Ka gam hi hung haw ma lam hiu hen lang hileh, ei na chai tei tei ding ahiu ti kha, ei zo tei tei ding ahiu ti kha a helawk ta. Zia ban ah chun Israelte hin a chi chinau khan a masang u umteu kha a zo pek ui ti le a la hetsa hi tak ziak ah chun a lauthawng ta ma ma zing a, Moabte khan le a lau ta ma ma zing u. Ahileh zia chun a lengpa hin, Balak hin, Bible ah chun chu a kigen ta pua, bang gual ah jawlnei Balaam hi zia gual ah thil genlawk thei, ahiloleh masang thu ding, ama'n a sapsiatte chu sapsiat hi ing, ama'n a maljawlte chu maljawl hi ing ti hi a la het kha, bang gual a la het kha ahi diam vang chu a kizik ta khel pua. Ahinla zia hi Balaam hi zia gual mi ahi ti a hung het, a het ziak ah hin a suakte hi Moab upate tawh a suakte haw kha a sawl a. Golgûkna thil, paisa i hem, bang hem chu i he ta puai, go, aisan man ding kha tamtak a puaksak a, a chia tau hi. Moab ah kipat khan Pethor khua i ti hi, dan a i gen gual khan mêl 400 ahi i ti, i la ti ta, dik khel lo zing le a suitute'n a gen dan u khan mêl 400 val a chia tau a, zia khan Balaam kiang ah khan a sawl ta. A sawl ah chun, la hung ah zia mite hi hânsia la hung law ahileh, kipâkman, a golgûk man kha hung hi ding dan ahi ta, kipâkman kha kilawm tawk tak kha piak dingin a tiam tai. A leh, a mi sawlte kha le Balaam kiang kha hung tung ta ngei u. A hung tung phat u khan a pu in, Balak in, lengpa'n a thu vaithâk gual gual ah khan a gen tau a. Ziaphat ah chun Balaam hin le, tuzan hi giak unlang, tuzan ah hin ka Pathian hung dong ing ka tin, bang gual in ei dawnhu em, zingkâl tak leh nang uh hung gen kit nang ka. Ama kiang ah va chiate kha zan giaksak ta. Tichun, zan ah chun Balaam khan le Pathian a dong ta ngei, zia khan Pathian kha a kiang in a hung a. Pathian in a dawnhuna chu bang hem ti leh, zia hin a Bible châng ah khan vak en ta le hin, Bible châng vak simdok ing ka. Kisimna lekhabu bung 22 châng 22na khan hitin a gen a: Amau chu la va zui lo ding ahi, zia mite chu hânsia va lawk in, amau chu maljawlsa ahiu. Ti gual chun a dawnhu ta Pathian in Balaam chu. A leh, ziaphat ah chun Pathian in a phal puai ti kha a he ta. Zingkâl ah chun lengpa Balak hung sawlte kiang ah chun, Pathian in a phal puai, kei hung thei pua'ng ka ti khan a gen ta. Tichun a kile kit tau a. A kile zaw nung u chun lengpa kiang a tun phat un bang dan a gen ahileh, a gen u ahileh, lengpa hi, Balak hi lungdong ma ma chu hi di dan ahi. A masa sâng ah a thil puaksak kha, a masa sâng ah hoi zaw, tam zaw kha a puaksak, a sawl kit ta mai a. A beidong, upai dang helo i ti diam khat chu hi ta mai thei ding dan ahi. Tichun a sawl kit ta mai a, ahi thei kha le ti khan. A leh, zia gual ma chun a hung tung u, a mi sawlte chu Balaam kiang hung tung u. Hi khan Balaam in le a khatveina hung teu a gual gual ah khan a giaksak a, tichun, jan leh Pathian hung dong ing ka tin, zingkâl tak leh hung ngen kit ing ka ti khan thuvaithâkna hi. Ahinla, a jan ah chun le chu Pathian in a dawnhu ngei. Ahin, zia khan chu Pathian in vang chu a phal tai ti mai tai ti. Zia hi i ngaitua hileh, Pathian hin, hitin, Pathian in Balaam a dawnhuna kha, bung 22 châng 20na khan hitin a kigen a: Ziate chu nangma ko ah hung ahiu chun, kipan inla zui in; ahinla la bawl ding ah ka hun hilte bep la va bawl ding ahi, ti gual ah chun a dawnhu ta hi Pathian in. A leh, a masana khan Pathian in phal lo ah, a niveina chu bangti dan a phal zing thei diam ti ka ngaituana um a. Ahilo ahileh, Pathian chun zia hin Balaam hi a zia etna khat ahi di aw, ti in le ka ngaitua a. Zia ban ah chun phallona paukam, phallona paukam hi a mat zaw, Pathian hin a le gen zaw ahi di a ti bang le ngaituana ei pia hi. Ahin, zingkâl ah chun Balaam hi a kisa, sabiltung chung ah chun a chuang a. Lengpa Balak in a hung sawlte chu tawh a chia ta a. A leh, Pathian in chia in ti ngal ah, a chia phat ah chun lampi ah hin a vansawlchâk kha a lam ting ding ah khan a la koi ta mai a. Phallo ma ma chu hi di dan hi, a lungna ta ma ma zing ahi Pathian chu. A leh, vansawlchâk kha ama'n a mu thei ta pua. A sabiltung zaw khan a mu ta, dan a i gen gual ah khan, Balaam chanchin i gen phat leh sabiltung pau thei i ti pen kha. A sabiltung khan a mu, chemjam chawi ah vansawlchâk lampi a la ding kha, theng ngam ta pua. Sabil zia kha pel ding ham ham kha gu in lampi chuam kha ti khan a haw gu ta. Ahinla, Balaam chun a mu lo ziak ah chun haw thensak tei tei ding a gu ta. A sabiltung kha le thum vei zen a zep ta. Ziaphatchun Pathian in sabiltung kha a hung pau theisak ta mai a. Zia khan sabiltung, Bible ah thilmak i mu kha sabiltung pau thei ti chu i hung he ta. Ahin, zia khan Pathian in Balaam mit kha hung suvâk ta, vansawlchâk kha hung mu thei ta. Zia khan a thilbawl khial kha vansawlchâk kiang ah khan le ngaidam a don ta. Ahin zia maksak um ma ma khat chu, Balaam hin vansawlchâk kiang ah khan ngaidam a don a, a bokkhup ah ngaidam a don ta. Ahileh, a kile kit ta di aw ti hi ngaidan ahi. Kile kit himlo, a ban ah khan chia zom zel ding kha a gu ta. A kipan a chia zom zel. Vansawlchâk khan le a thuvaithâkna chu gen la, ka hilte ti bep lo chu a dang la gen lo ding ahi ti ahi. Zia hin ka ngaitua leh Balaam dinmun ah hin, Balaam hi lengpa khan, lengpa Balak khan a sum piak kha nam khat ti chu Israel nam kha sumangthai ding ah golgukna thil, sum ti chu leng khat in mi khat a piak ding ti chu ang chu duaisan hilo ding ahi. Mit ah a mu phat ah khan zia duchâkna kha, duâmna lungthim kha hung nei hi dingin ti in ka ginchâkna ka nei. Hi chun i mit le la mai thei hi, la ma ma ding ahi. Balaam dinmun ah chun le hin ei le, ka nuam puai kiti khel lo mai thei hi. Ziak ah chun Balaam chun le zia chu a mu ziak ah chun a va zui tei tei le chu hi mai thei ding dan ahi. Ahin, a chawm lam in gen ta le hin, lengpa kiang a hung tung ta. Lengpa kiang hung tung phat ah hin, lengpa hin a pui a, Baal pathian, Baal pathian kiang ah thil a lat sekna Thuthunglui ah chun mun sâng, zia chun maichâm a siam a, Balak chun maichâm a siam a, zia a maichâm siamna sate haw chuleh, kithoina thillat sate haw chu Balaam tawh upate ama zuite haw chuleh a nêksak nalai hi. Zia chule Balaam in a ne nalai. I ngaitua leh Balaam hi chu zia duâmna, golgukna sum leh, sum a hem, ahiloleh thil lengpa'n a piak khan, a mit a la ta ma ma zing a, zia chu lengpa thil thugen chu nung ahi ta diam ti bang chu ngaidan ahi. Ahin zia hin Balaam hin thum vei, Balak min tâng mun thum hin a siam a. Ahin, a mak ma ma zing khat chu Israelte hânsia law ding ah a kopa chun maichâm a siam masakna pen ah hinle Israelte phatna ding a gen a, Israelte pâkchatna kamsuk a gen a. A ni veina hinle zia gual ma chun Israelte maljawlna ding thu hi chanchin hi a gen kit a. A thum veina hinle Israelte maljawlna ding a a gen kit a. Ahileh lengpa Balak â ding ah chun chu ngaihak ma ma zing ding dan chu hi ta. A thum veina hin chu lengpa Balak hile a lungawi ta pua, a lungna ta. Ka mêlmate, ziate hi hânsia law ding ah ka ko lai nang in la maljawl hi ti khan a lungnat khum ta hi. Ahinla, a li veina, Balaam hin a li veina thugen law, a li veina hin Israelte hung khanlet ding dan, Israelte'n vai hung hawm ding dan, ti khan a thugen kha hoi to deu deu zing ahi. Ti khan a gen phat ah chun Balak hinle a dawnhuna chun, thil tamtak hung piak ding ka la ti men, ahinla Lalpa chun a phal ta puai, ti khan, nang le la gam lam in chia ta'n, la umna'n kile kit ta'n, ti khan a kile kit ta. Balaam chule a kipandok a, a gam lam un a chia kit tai, ti in Bible un a kimu. Zia ban ah chun Balak hile a umna in lam ah chun a chia kit tai, ti khan Bible ah chun bung 24 châng 25na khan a kimu. A leh, zia hin Balaam chanchin hi a tawp mai ta diam? Tawp lo ahi. Balaam chu lawtinglo dan in a suak ta. Lawtinglo. Israelte kha hânsia law ding a ko ahi. Ahinla hânsia a law thei ta mawng mawng pua. Hânsia kampau kha a kam ah khan a pawtdok thei ta pua. Ahin, zia hin, zia kha hânsia kha law malak in, amau kha maljawlna lam ngen chang kha a chia ta. Ahileh, lengpa le a lungdong ta, Balaam kha a sawl mang kit ta. Chun lengpa le a leng in lam in a chia ta. Ahin, zia hin Balaam thuhilna ziakin ti kha mu in um an, Kisimna lekhabu châng 8na khan, châng 26na khan a kimu. Zia khan hitin a kigen a, hung sâng ka tin a Bible châng hin, Kisimna lekhabu 31 châng 26na chun hitin a kigen a: Balaam thuhilna dungzui in, zia numeite haw ziak ah hin Israelte chun Peor chungchâng khan Lalpa zâkda lam tak ah sual a la bawl ahi. Lalpa mipite chung ah thina hisia a la tung ahi, a ti. Zia hi Kisimna lekhabu bung 25 kha i sim ahileh, zia gual khan a kilang a. Peor ah a um lai uh hin Israel chate hi Balaam thuhilna ziak leh hil ding ahi. Zia khan Israel chate hi Midian numeite tawh, Midian chanute tawh a hung kipawl tau a, a hung tase chu a hung bawl tau. Zia chun Pathian kha a lungna ta ma ma zing a, chun Israelte chung khan hisia lengsak a, thina hisia. Israelte kha 40,000 lam kha a hung thi man tau. Zia chu bang ziak hem ti leh, Balaam in hânsia a law thei talo kha, lampi chuam hawl ah, Balak lengpa Balak kha a hil ahi ti kha Bible châng dang in, numeite tawh ti khan Israel chate haw, Israelte haw kha thanhuina khan hung um tâk ziak uh khan Pathian a lungna, hipi a tunsak a, mi 24,000 lam kha a thi ta. Ziaziak khan Pathian in Mosi kiang ah hin phuba lâksak in a ti ta, Israelte kha phuba lâksak in tin a sawl ta. Phat ah chun Israelte khan Midiante kha, Midiante chung ah khan phuba a hung lâksak ta, a va do ta. A va donau ah hin a va that chimit tau a. Zia a thalupteu lak ah chun Balaam hile chemjam in a sât lum tau ti hi a ta pua. Zia chu Balaam chanchin ahi. Duâm tak ah thilbawlpa kha, a mit ah a mu golgukna thil kha a la lâk ziak khan, duâmna lungthim a nei ziak ah khan, a hinkhua kha manlo in a la thi ta, a la bei ta hi. Zia hin Balaam hi bangtidan ah Midiante lak ah hin thi thei ahi diam? I ngaitua hileh, a suitu khenkhat chun, a gam lam u kile kit a hem ahilo ahileh, a kile kit ah Moab gam ah hung, Midian gam ah hi, Moab gam ah hung kile kit ahi ti khenkhat ngaidan le a um a. Zia ban chu khenkhat chun ama gam ah khan tung talo in, a gûk ah hin Balak hi zia gual thil hi a hil ziak ah hin, Balak hin kipâkman kha a piak hi'n a ti gingcha pawl le um a, a bang chu hitaleh, a khoi chu hitaleh le Bible ah khan kichian tak ah gen lo ahi. Ahinla, Moabte lak ah, Midiante lak ah a thi kit zing chu maksak um tak ahi. A um den a hem, a hung kile kit hem khat zaw chu hung hi ding ahi. A duâm ziak ah chun. Hi chu hi, ahileh, zia hin thil pakhat, Balaam chanchin ah kipat hin zillai gen nuam a. Balaam chanchin chu bang ziak ah i gen a hem i ti ahileh, zillai zia Balak tawh Balaam chanchin ah kipat hin zillai gen nuam i ziakin i vak gen ahi, chan chu i vak sut ahi. Balaam tawh Balak chanchin ah kipat ah hin zillai mu thei in um a. I et ahileh thil pathum mu thei in a um a, zia thil pathumte chu vak gen tun tak hun ah hin zia chu i gen nop tak chu ahi. Pakhatna chun golgukna a kimu thei a, panina chun duâmna a kimu thei a, a pathumna chun thina a kimu thei. Chu golgukna kiti chu Balak khan Balaam kha a va zawl ta, sum tamtak piak ah, Israelte kha hânsia hung lo ahileh, hung hen lang hânsia hung lo ahileh, golgukna thil, sum tamtak kha, ahiloleh bang hem thilpiak tamtak kha, a aisâng man kha thil tamtak kha piak ding a la tepsa hi. A leh, zia golgukna kha hi, golgukna kiti hi Bible ah hin i et ahileh Pathian in a la kham bik bek, a la phal lo bik bek ahi. Bible châng sim i tiu, zia i hetchian theina ding uh chun, Pathian in golgukna hi a phal lo ahi ti hi i hetchian theina ding un, Bible châng hi panga tawhbang hi ka hung têldok a. Tamtak um ahi, ahinla panga hi sim hitin un, i vak hetchian diak theina ding uh hin. Golgukna, Exodus, Pawtdawna bu ah khan, Exodus ah khan, bung 23 châng 8na khan hitin a kizik a: Golgukna himhim la lâk lo ding uh ahi. Golgukna hi vaihawmte mit ahi thum a, midikte dikna le, midikte dikna a le bawl sek ziakin, ti in Pathian in Israel chate kiang ah chun gualgukna la um ding ti hi a la gen ahi. Zia ban ah chun Deuteronomy bung 10 ah hin hitin a kigen kit a, bung 10, châng 17, 18na hin hung sim tha kit ing ka tin. Lalpa la Pathian uh hi pathiante zosia chung ah Pathian, lalte zosia chung ah Lal, Pathian chungnung pen, hât leh lau um tak, kuama doichuam diak neilo le gualgukna la ngailo leh nauchaga le meithaite diktak ah vaihawm piak a, gam chuam mite a khawtuana tâklang zing ah a nêk ding sil leh chên khawmtu zing ahi ngal a, ti in a la gen kit ahi. Gualgukna la ngailo Pathian ti chu i mu thei kit a. Chun Deuteronomy ma ma bung 16, châng 19na hi i sim kit ahileh, dik chu manlo suakiu inla, doichuam bik la neilo ding ahi. Gualgukna le la kiu in, gualgukna chun mipilte mit ahi thum a, a dikna thugen a chang ma sek hi, ti'n a gen kit ahi. Zia ban ah chun Thupilte bung 17, châng 23na hin hitin a kigen kit a: Mi nunsia chun vaihawmna dik pêtsan in, mi nunsia chun vaihawmna dik pêtsanna dingin gualgukna a la sek hi, ti ahi. Chen chu vak sim hitin. A leh, zia kipat ah hin chu Pathian in gualgukna kiti hi a phal puai. Gualgukna sum piak leh lâk hi a phal puai ti hi a kichian ahi. Zia chun gualgukna petu in la pang em? Tuni tâk hun ah hin gualgukna petu in la pang em? Gualgukna latu in la pang kha em? Ti hi, kei le ka pang kha em? Nang le la pang kha em? Ti hi dotna lian tak kidot thei ahi. Tulai hin i gam a pum dim tai ka ti kha. Dan ah i kipat ding kuan ei gente, i gam, khawvel pumpi hi gualgukna'n a pum dim tai chu. A diak in thil dang dang le gam dangte haw ahiloleh gamla tak tak haw chu le vak huap zo puai tin, tuni tâk hun hin i umna Manipur gam zing hile i ngaitua ahileh, nêkgukna, châkgukna, gualgukna in a pum dim tai. Tekhinna chun, ka het het ka hung gen ahi, example ah, police tite, sepai tite, government Manipur a sung i genna hi, government nasepna ding ah tite haw bang hi sum i sun lo ahileh kilût thei talo. Sum tampipi kisung ek ek ding, zia ban ah chun milian milal va kihona lai ding, va kibena lai ding, a khenkhat vang chu a mu lo le ki um kitna lai, a mute bang chu kipâk thei ma mai chu, sum kisung ah. A leh, gualgukna hi Pathian in a phal lo ahi ti chu i he pua ahi diam ti bang hi kingaitua phat, a thak tak kingaitua ngai ahi. Sepna i mu phat ahileh, gualgukna, sum leh pai sung ah, gualgukna mang ah, sepna bang i mu phat ahileh ei lak ah chun kithang ma ma i ti em, ahiloleh a la kibawl mun ti ding zaw a hem. Chu sepna bang i mu phat leh kipâk sek ahi chu. I kipâk phat ahileh pastor hem, kochuam upa hem kiko a, i in ah kikilatsakna lai ahi chu. Ahileh zia chu Pathian a lungawina diam ti hi kingaitua phat ngai hi. Pathian a kipâk tak takna diam i thilbawl ah hin. Example khat vak i hetsau le hi ding hi. Reverend, hotupa Reverend J M Paupu hin New Lamka thugenna'n hitin a gen a: Ni khat chu inkuan holimna ka nei u leh ka suapipa chapapa hin hitin ei gen hi a ti, Papau, mite'n le police panna ding ah hin ei un le sum sung leu hin phalo ding hem, ei sungpiak in, ka nei ting zo puai a ti. Ama'n le a chapapa a dawnhuna chun, Bawi, gualgukna, zia gual ah gualgukna sum ka piak ni ni chu pulpit chung ah ka thugen ka kum ni ding ahi, pelo ding ka hi, ti'n a dawnhu a. Hichun a gen bena chun hitin a chapa pa kiang ah chun hitin a gen kit a, Pathian in golgukna pe lo le hinle, golgukna sum pe lo le hinle, Pathian in ei â ding leh lampi ei siampiak ding hi, lungkham ding ei puai, ti'n a gen ka hil hi a ti. Zia gual ah chun en le i gen ngam tak tak na diam, ken le ka gen ngam tak tak na diam ti hi chu tun tâk hun hin sapte'n a gen gual big question a ti gual u khan dotna lian tak ahi ding ka gingcha hi. Kei â dingin le nang a ngaithatute â dingin le i leng u â ding ahin, zia chu i gen ngam tak tak na diam, i bawl ngam tak tak na diam? Tulai hin chu chu a pangai gual in kigel mai ahi ta. A siat chu kihe tho, hile le kibawl tho tho. Balaam khan le chu Pathian in a phal puai ti a he tho a. Ahinla, lengpa'n sum a piak ding ahiloleh bang hem, zia a aisan man a piak ding go thilte kha a mu leh lawksa talua e, en la talua zing. Ziaziak khan vansawlchâkna tiang khan leh a nang zo pua chi tei tei hi. Ahinla a tawpna chu bangmalo hi mai, chemjam a thi tho tho. Zia gual kha hi, golgukna sum ah thil i mute chu a sawtna diam ti bang chu ngaitua kham tak ahi. Tulai hin class 10 ahiloleh class 12 ti haw bang hi topper, first, second, third ti haw bang hung chang haw hi i ngaitua hileh, mi hi mediate bang chu a in u va del ding sek ahiu chu. La tup bang a hem, la hung kisakna bang a hem, bang gual ah preparation hung bawl a hem ti bang chu hung um sek ahi chu. Ahileh zia haw kha i ngaitua hileh interview tam zaw khu i et ahileh, i ngaithâk ahileh, khenkhat khun IAS, IPS ahiloleh officer lian tak tak hung tung ding ti kha amau du chu sam ahi. Ahin a, khenkhat chu officer le hung hi ngei u, IAS, IPS le hung hi ngei u. Ahinla, zia a thiltup mediate'n a dot lai u khan bang la tup em ti leh IAS, IPS ahiloleh officer lian tak khat, gam sung ah vaihawm thei ding khat kha a hung hi phat leh ti kha a tup ahi. Zia kha la tup bang la bawl diam ti ahi chu a question. Ahileh, a question a dawnhunau chun, nêkgûk châkgûk i gam sung ah corruption sukmang ding ka nuam hi ti hi a tam zaw dawnhuna hi. Ahinla, lekha hung sim to u, a hung lawting ta, IAS, IPS ahiloleh officer lian ahiloleh gam sung ah mi hetthei hung hi ta. Zia corruption kha nidang ah a la thiltup uh kha dona ding ah khan pan a la tak tak uh em ti hi dotna tak khat hung suk kit ahi. A la tak tak na em ti hi. Bangziak ah corruption tam deu deu zing, ahiloleh bangziak ah golgukna tam deu deu, nêkgukna tam deu deu zing ahi diam? I thiltup lah a sukmang di hi ngal. I ngaitua hileh chu paper mai mai ah a kisubei le tamtak um hi ding ahi. Ahin, zia chu ahi khâk leh vang chu da um ma ma zing ding ahi. Pathian in a doilo kha i bawl khâk ahileh chu i maban ding ah khan chu tui kei kei lo ding ahi, i maban hi ding chu limchi kei lo ding, tui kei kei lo ding ahi. Ziak ah chun zia hi i kingaitua phat kul ma ma zing dingin tuni tâk hun ah hin i gen lat nop khat chu ahi. Zia ban ah chun golgukna chi chuam khat, golgukna hilo, duâmna a um kit a, a ban ah hin golgukna chu chan chun gen ta le hin, duâmna ahi kit a. Duâmna hi bang ahi em? Duâmna dan ah khan le neukhat i vak gen kai ta, Balaam kha ahi. Balaam kha duâm ma ma zing a ta chu, lengpa'n a thilpiak ding kha mu, ducha ma ma ing a ta. A leh, duâmna kiti hi Thupilte bung 30 châng 15na kha vak sim hitiu. Thupilte bung 30 châng 15na khan hitin a gen a, vot in, vot i ti hi, tulai va vot um hun ahi ta. Vot a helo chu um puai tin u. Vot hin chanu pani a nei in, ei pia'n, ei pia'n, tin a kiko un a ti ahi chu. Thupilte bung 30 châng 15. Vot he kha lo um lo ding, vot chu kival lui lui zing ahi chu. A thisan chawp ding kha, khoi tak ah bang, khoi tak ah nêk ding um diam ti kha, thisan chawp ding kha, hawl ah kival lui lui vot ahi. Thupil hin tekhin hoi ma ma in ka sa, hele he thuk ka sa. Zia gual chu hi, duâmna kiti chu sum leh pai bep, sum muna ding bep duâmna hi pua. Thilhitheina, power maw, sap pau chun power, zia kha doina le ahi. Nei leh lam, sum leh pai doina bep hilo, power le doina ahi. Zia chu a ban doi zingna, duâmna kiti chu hun tawk hilo, a ban doi zingna kha duâmna ahi. I nei khan lungkim lo, a ban doi zing zing, zia kha duâmna ahi. Ahileh duâmna kiti chu tekhinna chun, tulai i gam sung bang khoi tak khawvel pumpi huap suak ah, political party haw bang hin chu, gam chuam chuam haw bang hi i et ahileh, ding hun phat leh ama party umna kha hat zaw tei leh ti kha doina ahi. Zia kha duâmna ahi. Duâmna kiti chu sum leh pai bep duâmna hi puai ti kha hi. Power doina kha ahi ziak khan, amau party sâng khan a dangte kha zawng zaw leh, amau a kha hat zaw leh ti kha doina hi ziak khan duâmna hi tho tho hi. Ziak a chun leng khat in bang ziak ah leng dang, lalgam dang hi a va sim ahi diam i ti leh, a leng dangte kha ama khut nuai um hen lang, ama leng dang gamte kha leh ama khut nuai um ti doi ziak khan sim sek a, a va sat sek ahi. Zia gual, zia kha duâmna, power a chawilut ziak kha hi. Chun, dan ah i kipat tu thudotna i ti kha, golguk, khawvel pumpi zel suak ah hat pen pen hi bang ahi diam ti taleh, golgukna tawh duâmna ti ding ka hi, mi nei dong taleh. Zia ban ah chun, tulai tak ah khawvel pathian chu bang hem i ti ahileh, duâmna tawh golgukna hi, duâmna hi mai ding hi ti chu keima pom dan ahi. Duâmna hi tulai tak khawvel pathian ahi. Ahileh duâmna chu gen zom zel taleh hin, Kolosa bung 3 châng 5na khan, papna chu milim hona ahi, a ti hi. Papna, ei Bible ah hin, ei Vaiphei Bible ah hin papna chu milim hona hi a kiti. Sap pau lam version dang khat chun NIV, New International Version kitina, kiti chun, NIV ah chun duâmna a kiti, greed a kiti. Zia chun duâmna kha milim hona hi. A leh, ka vak ngaitua hileh, ka hetlo kâl a milim hi a la ho kha thei ka hi ti hi ngaidan um kit thei hi, zia Bible châng kipat hin. Ka la duâmnate, ahiloleh ka la papnate haw kha, diklo tak ah ka la pap khâkna, ka la duâmnate kha, ka hetlo kâl a milim ho a la hi kha sek ka hi, ti hi ei geldawsak kit thei. Chun, duâmna hi tulai bang hi, zia in Bible châng in kichian ma ma zing in a gen a. Bible châng i sim ahileh chu, genchian le a ngai sek pua, kichian ma ma zing hi. Timothy thot khat bung 6 châng 9 châng 10 kha i sim ahileh, himaleh, hausak nuamte chu thepna'n a lût sek un, thil ngolhuai leh a hise thei nopnate thâng in a awk un, ziate chun siatna leh mangthaina'n mite a tumlût ahi. Dangka sum ngainat hi gitlona chitin bul ahi, ahi ngal a. Khenkhat in hausak nopna ziakin ginna chu jamsan in, amau leh amau lungngaina tamtak a kisunkhum uh ahi, ti i Bible in i mu ahi chu. Tulai hun ah hin easy money ti, sum leh pai muna bai, tekhinna chun, tulai i het het a kithang ding vak gen taleh hin, kani bawl ahiloleh khamthei zawk tite, sum leh pai muna thianglo tite, thil tamtak um ahi. Ahiloleh, sum leh pai nêk gûk châk gûk lam, bailam tak ah vak mu theina tite haw bang hi chu, i Christian hinkhua chu, i vak ngaitua leh khenkhat chun, khawk le sa lo mai thei. Zia kha a khawk pen tak chu la hi sek ahi. Tawh leh tak ah a la kigen sek chu, nidang ah khan, job card haw hung um thil vel ah khan, tawh leh tak a la kigen sek chu job card gari ti vel, ahiloleh job card a, job card bike tite, job card car tite, in tite haw bang chu tawtbawlna'n i la gen sek u. Zia bang kha chu, nuizat um thudik hi ngal a la hi ahi. Tu'hin bang hung um kit tam i ti ahileh, A tawh le hi ngal, a tak le hi ngal ti khan, kani gari tite, kani in tite, kani car, kani bike tite haw tawh bawlna kimang gam ta chu a dik le chu hi tho. Ahi, zia haw ahiloleh sum muna diklo chu a kithang deu ahi ziak chun i vak gen lat ahi. Zia tilo chun le a gûk a sum muna tamtak, a thianglo tamtak a um. Zia haw bang chu i ngaitua ahileh, zia haw khel khel chu hilo a, nêk gûk châk gûkna tite haw, sum muna thianglo tawh, zi leh cha ahiloleh insung hung vâk khang ah, cha leh te hung vâk khang ah hung bawl to kiti chu paisa vang ning na na maw, paisa chu ning ding ahi chu. Cha leh te haw bang le BA, MA ahiloleh a nop nopna le kisawl zo na na, zil ding bawl ding a tiu leh le haksa lo cha le kisawl zo mai thei, bawl zo mai thei. Tekhinna chun kam chawk di leh le nop tak cha, bailam tak cha chawkdaw thei chu, a ziak chu paisa ning ahi chu. Ahinla en leu chun, ngaitua leu chun bangchan hung chia diam, khang bangchan hung chia diam ti hi ngaitua, i gel ahileh puakna um ma ma zing ahi. Ngam um lo i, a ziak chu Pathian in golgûkna ahiloleh zia pak duâmna paknate kha Pathian in a la phal lo ahi ziak chun bangchan hi chia pui tiu. Zia gual i bawl khâk ui leh kei le huap ah, zia gual i bawl khâk ui leh chu kinungle hun ahi tai, Pathian kiang ah kinungle hun ahi tai ti hi gel daw tak thei. Kiân sesu ah um hun hi talo. Paisa i choi lai chun kiân mai thei. Tu khatvei, bangtik kum a hem chu ka he ta pua. News in le hung kisui a tiu, mi genna ka het hi ka va, a news ka sim, Sangai Express hileh kilawm in ka he, English version khun, English a khun. A ni tawh a tha chu bang gual a chet chu ka gen thei ta pua, ka haw leh ka mu zo kit ta pua. Zia khan a hung kisua khat chu hileh, kani lei bawl ah, sum muna diklo tak ah a la bawl khat chun, a chapa pa, a cha hi college a kaisakna hin, a sum kha a ning ta ma ma zing a, a dot dot kha ti khan a pe mai ta. Ahileh chapa pa kha khoi lak lekha hoi tak cha sim a lak ah mi ning ta ahi ziak ah chun a doi doi, a nopna um, a doi gual gual a um ahi tak ziak ah chun overdose in a thi ta. Ahileh a gen chu bang hem, a pa'n a gen chu bang hem ti leh, sum diklo ga hi, ahi ti chu gen chet, a gen tak tak ngam ahi. Zia gual ah chun, a in zia hung suapa chu Khristian le hi khel pua, en i gen nop tak chu hileh tu chung, tuni tak hun ah hin Khristian i hi, Khristian i kiti ahileh chu, sum diklo tak ah ahiloleh lawkna diklo tak ah, muna diklo tak ah bawl hi vang chu sawt khel lo hi ti hi i gen lat nopna hi. Example khat vak pe kit leng, dik tak tak ah nêkgûkna, nêkgûk châkgûk mang nuam lo khat. Tulai tak ah hin Child Evangelism Fellowship kiti, Child Evangelism Fellowship of India kiti, Imphal branch ah hin ka chairman, ka vice chairman pau hi, a min chu Ngamlal Lungdim a kiti, ken Pa Ngamlal ka ti sek ua, Ngamlal Lungdim ahi, ama hi police ahi, Manipur police ahi. Ama hi camp ahi, gate ah khun gari chia suk, tai lût, tai pawt tite haw hi zik ding ah khun a posting sak guat uh ahi. Ama'n a hung gen, ka holimnau a hung gen daw ahi. Hi chu zik a lût a pawt haw kha zik lût ding ah khan ni cheng leh zia khan kichut mai ding, nasep ding dang le umlo, a bai a bai a ti chu. Ahinla zia kha ka nuam puai a ti chu. Zia post kha ka la nuam puai a ti. A zik chu bang zik hem ti leh, gari kha lût in pawt lo ta le le, a officerte hem, a sahte hem, kua khat hem chule pawt lo ta le le, a pawt a zik ding, lût lo ta le le, a lût a zik ding, ti kha. Ahi ziak khan ka kingaitua ahileh, ka hina hin ei phal puai a ti hi. Ziak ah chun, zia thil phalo hi, thil diklo hi ken bawl pua'ng ka, ken ka bawl thei puai ka ti hen ka lâk da ai ti chu. A leh khoi lam ah tulai dinmun hile vang chu chu, ei u lawi chu a tam zaw kiti le le kiti khial lo mai thei hi. Khoi tak ah nêkgûk theina ding um em kiti kihawl ahi chu. Khoi tak ah hin sum a tam em, zia tak khan pang leng sum tam ahi, zia lamkai kha sum a tawm hen thât da um in kitina lai ahi chu. Ahinla ama chu a nop a nuam mai chu, zik lût ding mai mai, a pocket money ding le a mu ding hi nalai, a zik mante kha le a mu ding hi nalai. A thanop le nasep gim le um dik lo, ahinla zia kha la nuam lo, a la nuam pua. Ken zia gual zuau thei chu bawl pua'ng ka ti khan a lâk nop lo hi. Zia chun ama chun a ngol lei tiu le le ei ti mai un ti khan, ama khan a post kha la nuam lo ti kha, a piak dawi leh kichu ing dan hina, a post kha a dangte haw kha. Gual chu ahi. Ama chun chu ne nang ka, ahinla Pathian a phal lo chu ka het ziakin ka la ngam lo ti a ti top mai zing ahi. Tulai hun ah hin i bawlkhial, i bawlphat ti bang le mi khenkhat hi a bawl zosia ama, ama'n pha a sakna ahileh Pathian in le pha ding a gingcha pawl le ki um e. Beidon i um dan uh chu maksak le ki um. Ama'n pha a sak, Pathian in pha sa ding a gel pawl le ki um ahi. A thilbawl a dik a dik lo hekhen thei talo kiti vang chu chu lungkham um a ta chu. Ahileh, zia haw chu sapte gen gual psychologically, ama chu abnormal hi tai chu. A lungthim lam buai. Lung bukim lo, lungthim bukim lo tina hi. Pil kisa ma ma hen lang, mi nuisia hen lang, bang hem, lal kisa ma ma hen lang, bawl thei kisa ma ma zing le le, ama thugen bep diksate haw chu vang chu chu a lungthim bukim lo ahi tina hi mai. A lungthim lam buai tina hi zing ahi. Zia chu Pathian in le zia haw chu vang chu pâkcha khel lo mai thei, pâkcha lo, pâkcha lo hial ding ahi. Gual chun i bawl bawl kha dik hi zing lo ahi, eima'n pha i sak ziak ah kha pha hi zing lo ahi, ti chu ahi. Chun duâmna chi khat hi gen kit hitiu. Duâmna chi khat hi, duâmna chi khat chu hi kit leh, dan ah khan i gen tau a, duâmna chu sum leh pai bep ah duâmna hi puai ti kha i gen tau a. Power i ti kha gen hitiu. Power kiti kha mi sâng ah kichunglap nop zawkna i ti phat ahileh chu vang chu leadership lam le a khoi kha. Zia ban ah chun, zia hin ka vak sukkhâk nop chu hileh, leadership lam ah hin, khawtâng hi hen lang, kochuam hi hen lang, ahiloleh organisation hi hen le le, Christian i hi ziak ua chun ka vak gen kai nuam a, ka vak nâkchat nuam a. Leadership kiti chu Christian leadership hi tawh Christian lote leadership kha kibang ngai ngai lo ahi. Zia le i het, tulai hun ah hin chu a kibang dan in i koi tau a. Zia hin i hetchian theina ding un Bible châng khat sim i tiu e. I Lalpa Jesu'n a nungzuite kiang ah a la gen ahi. I Lalpa Jesu'n a nungzuite kiang ah a la gen, Luka zik ahi. Hitin a gen a, Gentilete lak ah lengte chun lal tak mai in a chung un vai a, a ti ahi chu. Gentilete lak ah lengte chun lal tak mai in a chung un vai a hawm sek ui. A chung ua thuneina chawite chu mi lawting a la ti sek ui, a ti kitna lai chu. Zia chu i ti pua em tulai hun ah hinle kiti ma ma hi chu. Ei u lak ah le, kochuam hi hen lang, khawtâng hi hen lang, Christian organisation himhim ah hinle, ti gual a hung chute chu vaihawm tak mai, thuneina chawi kisa, ti gual a hung umte haw chu, lal tak a hung chute haw chu mi lawting kiti sek ahi chu. Zia chu a ti sek ui ti, Gentilete bawl dan ahi chu. Ahinla zia hin a gen kitna chun i Lalpa Jesu chun, nanghaw vang, a ti, nanghaw vang zia gual ah chu la um lo diu ahi, a ti dai ta hi. Nanghaw vang zia gual chun la um lo diu ahi, a ti. La lak ua a lopi pen ding chu a naupang pen gual ah a um ding ahi, a ti ta hi. Lal pen ding chu, a lal pen ding chu a nasêm pen ah a pan ding ahi. A leh, a an nêk ding bawlpa leh a ne ding ah kichut sekte hi a kua zaw hi a lopi zaw em? A an kuang ah a la kichu sekte hilo ahiu em? Himaleh, keima hi, a ti ta hi chu. Keima hi nang u lak ah an ne, nang uh lak ah nêk bawl pen in ka pang sek hi, a ti. Luka bung 22, châng 25 a kipat 27 kikâl khan a kimu thei. Luka bung 22na, 25 kipat 27 a kimu thei chu. Ahileh Lalpa Jesu hil chu bang a hem i ti, Gentile-te bawl gual in bawl kiu na ti chu. Gentile-te lak ah a lengteu, a lalte chun lal tak in a chung un vaihawm i ti chu. Eu lak ah hin le zia gual chu suak gam ahi ta chu. Organisation him in, Christian organisation him him in le, khawtâng hi zing le, kochuam hi zing le, lal kisa ma ma zing maw. Zia haw kha chu i Lalpa Jesu Khrista khan ei hil kha lo ahi. Zia gual ah chun, ahileh zia kha bang ziak a hung tung sek a hem i ti leh, zia lalna, lal nopna, thunei nopna, power kha bang ziak a hung tung sek em ti leh, duâmna hi ziak ahi chu, a bul kha. Duâmna hi ziak a, zia patna kha i nei ziak khan hung tung sek ahi chu. Ziak a chun Christian leadership ahileh vang chu kingaitawmna masa, sapte'n a gen u servant leadership a tiu. Suak gual ah kingaitawmna leadership kha ahi. Zia ban ah chun nasep masat ding, thuneina kha masa lo, lal tak umna kha masa lo in nasep masat ahi. Zia kha Christian leadership mawng. Christian khat i hi a, organisation khat ah i pan ahileh chu zia hi i mat ding ah chu kilawm tak mai chu ahi. Zia hi i gam in zia gual hi tu leh tu dinmun in a um thei ta pua. Ei Christian organisation haw him him ah hinle, hi chu da um ma ma khat chu ahi. Naupangte ahiloleh midang lungsiat ding, midang hepi ding, lawi upa khat hileh midang hepina ding ti kha hi talo in, a lal nopna, a power doi nopna kha hung hi sek ta. Ahin, example khat ah chun, 2012 example khat vak gen leng, 2012 kum ah khan, drugs addict-te a kikâpte lak khun field work in ka chia. A leh zia hi, LRRC kiti, Lamka Rehabilitation Research Centre kiti, EBC-te a nuai ahi. Zia chun ka chiana chun, pastor khat, retire khat hi, a hung pang sek a, keu lak ah chun, devotion zingkâl hile dak 9 vel hin devotion ka nei sek ua. Devotion nei ka nei u, zia tak chuleh devotion nei lo tak leh a field ah khan kichiadok sek ahi. Zia chun pastor pa hi, ama hile EBC pastor khat ahi. Ama hin zingkâl sin ah kitha sek ka hi ziak u chun ama hun ah hin hitin a hung gen ta, zingkâl ah hin, Nang uh NGO-te'n la thilbawl hi ka hung pâkcha ma ma zing hi. Daigil kâl ah kuama'n a limsak tâk lo, a pampai tâk, nang un dut tak mai ah, la limbawl uh hen, la suthiang uh hen, mihing in la koi uh hen. Kei uh pastorte'n zia lam lam chu ka la gel phâk sek pua hen. A ziak chu kochuam ate hin program a tam hen, khuti kha ti ti khan program tam ma ma, meeting tam ma ma ahi ziak khan zia lam kai bang kha le a la kigel phâk sek. Ahin ka ngaitua hileh, tu chung ah zia field work ah ka hung hi, thagau lam mitvakna khat ei pi, a ti. Mi, kei uh thilbawl sâng hin nang uh thilbawl hi lian zaw dingin ka gingchai, ti khan a gen a. Zia gual ah chun, mi hepina lungthim i nei pen kha, zia kha masat zawk ding ahi. Zia ban ah chun example ah ka vak lâk nop ten khat chu, Kângvai ah a helo um lo ding ahi a, Upa Lutkhawlam, Upa Lamneu i ti sek uh kha, ei la beisan ma khan hitin, ni khat chu i khawsung uh lekha kâpte hi va tuak kha hi ding dan ahi. A leh, a va tuak kha khan pauchapna nei piak ta mai a, lekha kâpteu kha. A pauchapna nei piak ah khan, a nei piak ahileh, a khatte kha le a hai mai ding, a chawl mai ding uh ngai ta. Lekha kâpte khatte lak ah pakhat chun a gen leh, tin a gen u, Pu Lam in pauchapna a hung nei zing chu a ban sut zo ngam ahi ta kei puai, ti zing u. Zia gual kha hepina kha maw, a um lo tak hileh duâmna um ahi chu. Hepina um leh vang chu duâmna um lo ding a. Zia gual ah chun, a la bawl a, ahinla, lekha kâpte'n chun le a sunzawm ta pua. Sunzawm ngam ta het lo u chu. A zia ni ah chun maw, a kit a nawk a vang chu, a bawl kit u vang chu he pua, i va kan kit ta pua. Gual chu ahi. Chu duâmna a um lo ziak ah chun zia gual lung aw thei hi, chu i va gen thei hin. A ban hin tualthana ka nuam a, tualthana kiti hi, tualthana hi bang ngaidan la nei diam uh, tualthana kiti hi? Mi va kâp lum mingte haw khu, meithal vel ahiloleh chemcha mi va sun lum ming, mi va su ming ti haw khu, a tângpi hi tualthat kiti ahi chu. Mi zosia'n i het dan uh hi. Ahinla ken tualthat ka ti chu indirect ah, nidang ah Sunday school vel ah le chapangte haw kha, ahiloleh kum dang dang ah, zia tak mun ah hin Thado Vunchoimi a kiti chapangte haw VBS a la kineipi sek lai vel ah khan le chapangte haw ka hilna chun ka la gen kha sek ta. Tualthat kiti chu chemcha ah ahiloleh meithal ah mi va kâp lum khu chu i hetsau a, ahinla tualthat dang khat um ahi. Tualthat dang kiti chu bang hem ti leh, mi nêk ding lai lâkpiak ah ama â ding ah hei lût kiti chu tualthat ahi. Tekhinna chun, ken sum leh pai ka mu ding khat a um ta. A leh, kua hem khat chun ka mu ding khat chu ei hei mangpi hen lang, ama in, ama â ding ah chun hei lût ta leh, kei â ding ah chun anchang sêr khat sêr ni ka chawk zawna le hi mai thei, chi leh malcha ka chawk theina le hi mai thei. Ama nop tak kihei mang chu ka lifeline, ka hinna sukha, mihing hinna sukha hi chun tualthat ahi. Ziak ah chun tualthat kiti chu mai mai hilo ahi, ngainêp theilo ahi. Zia gual ah chu thil kibawlte chu ngainêp thei hilo ahi chu. Tualthana, a ziak chu, tekhinna chun, tulai bang hi thil khat government a mu ding umte, a bawl thei bêk lote haw khan a mu ding um, mi chagate ti tai te, a mu ding umte chu a bil vâk zaw deute khan, a beng vâk zaw deute khan a bawl ua amau â ding ah chang ing ti haw bang chu tualthat ahi chu. A ziak chu a ne dite â ding kha, a mu dite kha chang talo hi zing, tualthat hi mai hi. Mi lifeline kha a la hei mangpiak, ama'n a kilâk ziak khan mi hinna kha sât tan piak ahi. Ziak ah chun tualthat ahi. Ziak chun Balaam kha bang a tam i ti leh, bang ziak ah Pathian kha a chung ah siatsaw hem, Balaam chung ah khan i ti leh, zia ban ah chun Israelte history mawngmawng, chanchin mawngmawng i sim ahileh Balaam chung hin kipâk het lo ahiu. A ziak chu Balaam khan a sapsiat thei tâk lo ziak khan, indirect ah khan lengpa Balak kha thanhuina lampi tawh, zia ban ah chun milim hona thillatte, sate ne ding ah bawlpiak chun ti kha a la gen ziak khan a bawl ngei u. Pathian in Israel chate kha 24 a la that hial a. A leh zia khan Israelte kha Balaam thuhilna ziak ahi ti het ziak khan a hachang uh thak ma ma, zia khan phuba la lâk ui, thina tung ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin a tawpna dingin i vak gen nop chu hileh, Balaam dinmun hi i he tau a. Balaam tawh Balak dinmun kha i he tau a. Balak kha hileh chu golgukna petu ahi, bawl ding ah sawltu ahi. Tuni hun ah hin nang in le, kei in le, ken le, thil kiti mi diklo tak ah i sawl kha em, i mangcha kha em? Sumpi a ahiloleh bang hem khat bawl ah i va pe kha em ti hi kingaitua ngai hi. Pathian hi zia gual kha i bawl kha leh Pathian chu kipâk het lo ding ahi. I maban ding chu kipâk umlo, thim ma ma ding ahi ti chu ahi. Golguknate, Balaam kha golguknate, duâmnate, mi matchâk ah pang a la hi. Balak kha hileh chu a bawltu kha a la hi. Zia gual ah chun i dinmun hi et thak kit a poimaw, ka dinmun hi et thak kit poimaw ahi. Eima Manipur gam i chuang chu haksa ma ma dingin ka gingcha, ken le haksa ka sa, i bawn un haksa sai ti. Ahi chu i chiana lam zosia, thilbawlna di zosia khan cha thakna bang um zing zing ti ahi ziak khan, pau thei le hi mang lo ti khat khan chu haksa ma ma zing ahi chu. Ahinla zia kha kigel thak ngai ahi. Child Evangelism Fellowship ah ka vice chairman pau ka gen gual ah chun, bawl lo mai ding chu pha pen ding dan ahi. I dinmunteu hi gel thak kit hitin u. A lam dik hi i haw khâk u hem ahiloleh i la chuan khial tau em ti hi kingaitua kham tak mai hi. Tamtak gen ding hi, sui le in Pathian thu i sui ding tampi um nalai. Sui seng thak ah, Pathian lam kile kit kha, Pathian ah kituklut thak kit kha poimaw pen pen hung hi ding ahi. Ziak a chun, Bible châng khat a tawpna ding ah hin Bible châng hi ka vak tâk lang nuam a, zia hung sim ing ka tin, hi chu hung hi ta'n tin, mi chu ama nopna puiman leh hip ah a um phat leh, zia chun thep in a um sek ahi. Zia nopna chun no a hun pai in, gitlona a hing sek a, gitlona chu a hung pitin phat leh thina a tun sek hi. Jakob bung 1 châng 14, 15 ahi. Ziak a chun, i nopna kha, i dua kha i sukpitin khâk ahileh vang chu, zia khan gitlona hung hi ding ahi. Zia gitlona kha hung pitin phat leh vang chu thina hung hi tho tho ding, ei â ding ah chu damna um kei lo ding ahi. Ziaziak a chun, zia lampi chu haw lo ah, duâmna lampi a pûk lo dingin, ahiloleh golgukna sum ngaina lo dingin, ei sâng ah haksa zawte lungsiat thei ding, panpi thei zaw dingin, Pathian in i leng tak un, Balak leh Balaam dinmun ah ding lo dingin i leng tak un ei maljawl ta hen la. A tawpna dingin Pathian kiang in kipâk thu gen i tiu. Lalpa, ka kipâk ui, tuni tâk hun ah hin nangma'n la hung umpina jal in, zia pau ngainate mangcha leh internette mangcha in, la thu hing ka holimkhawmnate haw chu a chai thei in ka um tau a, la kiang kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka thugendawte nangma doilo gual a um khâk ahi chun nangma'n hung ngaidam inlang, nangma doi gual ka gen khâk ua leh a ngaithatute zosia â ding leh keima a puangdoktu, gendoktu â ding leh maljawlna hi theina dingin nangma'n ei panpi a, lei zawpi ziak a kipâk thu gen kawm in ka Lalpa Jesu min in ka hung don. Amen.